вӑхӑт пултӑр. Ҫак самантра пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Эрне вӗҫленсе пырать. Эппин, иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа пӗтӗмлетме вӑхӑт ҫитрӗ. Наци тата культура йӑла-йӗркине упраса хӑварасси, этнокультура нумай енлӗхне сыхласа халӑх искусствине аталантарасси пирки Раҫҫей Федерацийӗн Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко халӑх пултарулӑх центрӗн культура ҫурчӗсен ертӳҫисемпе, искусство ӗҫченӗсемпе ирттернӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗ. Ӗҫлӗ калаҫӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Олег Николаева та чӗннӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерӗн ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре мӗнле ӗҫсем туса ирттернипе паллаштарчӗ. Регионта Раҫҫей юррисем фестиваль-марафон, пӗрремӗш ача-пӑча фольклориади тата Раҫҫей тӗрленӗ картти акци иртнӗ. Вӗсем пурте ҫӗршыв шайӗнче пулнӑ. Раҫҫей тӗрленӗ карттине тата тӑватӑ региона кӗртеҫҫӗ. Донецк тата Луганск халӑх республикисем тата Херсонпа Запорожье облаҫӗсем те эрешленӗҫ. Халӗ алӑстисем пӗрле пухӑнса ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ. Малашне вара Раҫҫей тӗрленӗ картти ҫинче 89 регион пулӗ. Ҫӗнетнӗ халӑх карттипе раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Мускавра Вырӑс юрри театрта паллаштарӑпӑр, палӑртрӗ Олег Алексеевич. Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко регион ӗҫне пысӑк хак пачӗ. Ҫӗршыври ытти губернаторсен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗнчен Олег Николаевран тӗслӗх илмеллине каларӗ. Шалти туризм пысӑк вӑй-хӑватпа палӑрса тӑрать. Унӑн тӗрлӗ тӗсне пӗрлӗхлӗ аталантарас енӗпе Чӑваш Ен тивӗҫлӗ ӗҫлет. Ҫакна Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин председателӗн ҫумӗ Шалбан Караол Правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура ҫирӗплетрӗ. Шолбан Кара-оол республикӑна «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумӑн пленарлӑ ларӑвне хутшӑнас тӗллевпе килнӗ. Вӑл ҫакнашкал анлӑ пуху йӗркеленӗшӗн регион ертӳҫине Олег Николаева тав турӗ. Шолбан Валерьевич Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Вӑл пирӗн халӑх ҫыннисем уҫӑ кӑмӑллӑ пулнине, ҫавӑн пекех регионта пурӑнакансене, хӑнасене канма республикӑра хӑтлӑ лапам чылай пуррине каларӗ. Туризм виҫҫӗ-тӑваттӑмӗш вырӑнта пулни тивӗҫсӗр, палӑртрӗ вӑл. Ҫавӑнпа та форума анлӑлатса кашни ҫулах йӗркелемелле. Парламентӑн аялти палати регионсен пуҫарӑвӗсене хавхалантарса пыма хатӗррине каларӗ вӑл. Олег Николаев туризм форумӗ Чӑваш Республикин тытӑмне йӗркелесе пыракан ушкӑншӑн та пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл Шолпан Валерьевича тав туса чӑваш тӗрриллӗ шупӑр парнелерӗ. Эрнипех республикӑра «Туризмлӑ Чӑваш Ен» форумра тӗрлӗ ыйту сӳтсе яврӗҫ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – республикӑра туризм аталантарасси, Чӑваш Ене туристсене илӗртесси. Паллах, ял хуҫалӑхне те мала кӑларчӗҫ унта. Агротуризм тата ял туризмӗ. Пӗрре пӑхсан иккӗшӗ те пӗр пӗлтерӗшлӗ теме пулать. Ҫапах та кунта уйрӑлмӑх чылай иккен. Агропромышленность предприятийӗсемпе фермер хуҫалӑхӗсене ҫитсе вӗсен ӗҫне тишкерни агротуризма кӗрет. Кунта тӳрех икӗ мулкача тытма пулать. Апат-ҫимӗҫе тутанса пӑхассипе пӗрлех производствӑпа паллашасси те. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем те, фермер хуҫалӑхӗсем те ҫак ҫӗр ҫинче ӗҫленисӗр пуҫне туризмпа аталантарса ӗҫлес текенсем сӗре нумай. Унсӑр пуҫне вӑрмансенче те тӗрлӗ пирӗн кӳлӗсем те нумай республикӑра. Пулӑ ӗрчетекенсем те, пулӑ тытмалли вырӑнсем те тата ытти те ҫак вырӑнсенчен те условисем туса пама малашне ҫак енӗпе ӗҫлесе пырасшӑн. Хутшӑнас текенсем чӑнах та нумай. Агротуризм Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Ҫавӑнпа ку пахчара ӗҫлекен сахал. Ӑна тӗрӗс йӗркелесен хушма укҫа ӗҫлесе илме пулать. Ку вара ял ҫыннишӗн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Агротуризмпа пӗрлех ял туризмне те тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ ларура. Хальлӗхе ӑна 9 районта пуҫлама шутлаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Тӑвайсем те пур. Туризм маршрутне пирӗн кӗчӗҫ ӗнтӗ ӗлӗкхи авалхи чиркӳсем, культура наследиллӗ объектсем. Ҫавӑн пекех эпир кунта хамӑр патӗнче туса кӑларакан продукципе, апат-ҫимӗҫпе тутанма тутанма йыхӑравлатпӑр пирӗн патне килекен хӑнасене. Ҫавӑн пекех пирӗн кунта пур музейсем, канмалли базӑсем. Малашне ӗнтӗ ҫак патшалӑх пулӑшнипе агротуризм программӑпа тата малалла аталанасшӑн эпир. Асӑннӑ грантпа федераци хыснинчен 300-рен пуҫласа 10 миллион тенкӗ таран укҫа илме пулать. Тӗревсене республикӑра та палӑртаҫҫӗ. Туризмлӑ Чӑваш Ен форумра кашни кун икшер стратегиллӗ сесси йӗркелесе пычӗҫ. Тӗрлӗ сӑнлӑ Чӑваш Ен тата промышленность туризмӗ те нумайӑшне кӑсӑклантарчӗ. Туристсен маршручӗ культура учрежденисене кӗмесӗр пулма пултараймасть тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен туристсене вӗсем ӑҫта кайсассӑн та вӗсене музей курма интереслӗ, тӗрлӗ археологический памятниксене курма интереслӗ. Ҫавна шута илсе эпир паян туристсем валли маршрут кӑтартрӑмӑр. Вӑл. Пин ҫул аталанакан чӑваш культурине кӑтартать. Туристсем валли икӗ маршрут хатӗрленӗ – кӗске тата вӑрӑм маршрутсем. Пӗрремӗшӗ Чӑваш Ен тӗп хулипе ҫыхӑннӑ. Вӑл Чӑваш наци музейӗнчен пуҫланать. Шупашкара килекенсене хулара курмалли чӑнах та чылай. Вӑрӑм маршрут районсемпе хуласене те пӗрлештерет. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тихвин мӑнастирӗ, Йӗпреҫ районӗнчи этнографи музейӗ, Куславккари Лобачевский музей тата ытти те. Кашни муниципалитет туризм маршрутне хатӗрленӗ. Кӑҫал пирӗн музее 60 000 ытла ҫын килсе курчӗ темелле ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех каласа хӑвармалла, эпир кунта кӑна мар, хамӑр та тухса ҫӳретпӗр. Пире чӗнеҫҫӗ ытти регионсене те, эпир Татарстан Республикинче те пултӑмӑр кӑҫал, Архангельск, Ленинградск облаҫре пултӑмӑр. Пӗлтӗр эпир хамӑрӑн выставкӑна Беларусь Республикинче пулса кӑтартрӑмӑр. Чӑваш Ене килекенсем, республикӑра пурӑнакансем регионти предприятисене те ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Ку халь кӑларакан продукципе те паллашма май парать. Ҫак кӑтарту 1 миллион патне ҫывхарать. Ҫулталӑк вӗҫленесси тепӗр уйӑх-ха, ҫапах та ку кӑтарту вара иртнӗ ҫулхинчен те иртсе кайнӑ. Раҫҫейре хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси проектсен ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртесси вӗҫленнӗ. Кунта пӗчӗк хуласемпе истори тӗлӗшпе пӗлтерӗшлӗ ялсем хутшӑннӑ. Правительство ҫумӗнче иртнӗ ларура Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисем хӑйсен ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Кирек мӗнле хулара та тавралӑх хӑтлӑ та илемлӗ пулсан пурӑнма та аван. Ҫӗмӗрлесем пӗр шухӑшлӑ пулса кану вырӑнӗсене ҫӗнетме шут тытнӑ. Пионер организацийӗ 50 ҫулӑн ячӗпе хисепленекен парка ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Халӗ кунта ача-пӑча лапамӗ, фестивальсемпе концертсем ирттермелли ятарлӑ вырӑн та пур. Малашне кунта инвестиципе коммерциллӗ сӗнӳсене явӑҫтарма та май пулӗ. Куславккари геометрика тӗп парк та палӑрмалла улшӑннӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли ҫулсем сарнӑ, тавралӑха ешертнӗ, ҫуллахи кафесене хӑтлӑлатнӑ. Проектпа палӑртнӑ ӗҫсене туллин, пӗр кӑлтӑксӑр пурнӑҫланине палӑртрӗ Куславкка район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Людков. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов объектсен строительствине вӗҫленипе ҫеҫ мар, вӗсене пӑхса, тӗрӗслесе тӑрассипе те муниципалитетӑн пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫитес ҫул ҫуркунне асӑннӑ муниципалитетсене ҫитсе ҫӗнӗ те хӑтлӑ вырӑнсемпе паллашма шантарчӗ. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центр йӗркеленнӗренпе 2 ҫул ҫитрӗ. Республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче цифра технологийӗсене хута ярас ӗҫре шӑпах ҫак ведомство кирлӗ информацие пухассипе, вӗсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫе тишкерсе сӑнаса тӑрать. Ҫак центрта тӑрӑшакансем республикӑра пурӑнакансенчен социаллӑ тетелтен килекен ҫӑхавсен хуравӗсене те тупма пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫ-хӗлӗпе Регина Кубайкина паллаштарать. Регион ӗҫне тимлекен центрта вӑй хуракансем пӗлетпӗр, ыйтӑва шута илетпӗр, асӑрхаттаратпӑр, пӗлтеретпӗр каларӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. 2 ҫулта 100 000 ытла хыпара тӗрӗслесе явап тытакан влаҫ тытӑмне ҫитерме май тупнӑ ҫак ведомство хастарӗсем. Вӗсем 4 сехет те 59 минутра ку е тепӗр ыйтӑва уҫӑмлатма май тупаҫҫӗ. Социаллӑ тетелсемпе анлӑ усӑ куракансем нумайӑшӗ патшалӑх тытӑмӗнче халӑх ыйтӑвӗсемпе пӗлтерӗшлӗ ӗҫленине палӑртаҫҫӗ. Эпир пирӗн центра килнӗ ыйтусене тимлӗн тишкеретпӗр, тӗрлӗ влаҫ органӗсемпе пӗрле кӗске вӑхӑтра хуравлама тӑрӑшатпӑр. Пирӗн тӗллев – ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парасси, вӗсен социаллӑ пурнӑҫне лайӑхлатасси. Социаллӑ сетьсенче пурнӑҫ вӗресе тӑмалла, ҫав вӑхӑтрах фейксем сахал пулмалла. Муниципалитетсен те ҫак ӗҫе хастартарах кӳлӗнмелле. Тӗллев лартаҫҫӗ Татьяна Немцева ертсе пыракан регион ӗҫне тимлекен центр умне. Вӗсем пурнӑҫлайман ӗҫ ҫук. Мӗнпур республика информаци анлӑшӗпе тӗкӗр ҫинчи пек курӑнса тӑрать. Ҫавӑнпа влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тишкерӳллӗ информацие шута илсе ӗҫе кӗртме тӑрӑшмалла, терӗ Федерацин Атӑлҫири диалог регионти пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Рустам Шеремета. Хальхи вӑхӑтра тӗрлӗ ҫивӗч ыйту ҫинчен каласа пӗлтерме тӳрӗ линисем ирттернин, чат-ботсен ӗҫӗ-хӗлне хута янин усси пысӑк пулнине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та. Регион ӗҫне тимлекен центрта вӑй хуракансене хӑйсен ӗҫне тӑрӑшса пурнӑҫланӑшӑн, пуҫаруллӑ пулнӑшӑн тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Чӑваш Енре ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмӑн диспетчер служби хута кайрӗ. Вӑл пулӑшнипе сетьсене тата объектсене сӑнаса тӑма тата унта сиксе тухакан пӑтӑрмахсене вӑхӑтра татса пама май пур. Хӗл кунӗсем ҫывхарнӑ май тӗрлӗ объекта ӑшӑпа тӗрӗс-тӗкел тивӗҫтерсе тӑрас ыйту мала тухать. Котельнӑйсен юсавлӑхне, вӗсенче пулса иртекен улшӑнусене ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑмӑн диспетчер службинче сӑнаса тӑраҫҫӗ. Шӑнкӑрав килет, эпир ӑна ҫырса хуратпӑр, йышӑнатпӑр. Вара ҫав адреспа мӗнле аварийный бригадӑна относиться тӑвать, ҫавӑнта звонить тӑватпӑр ремонтный бригадӑна. Юсав ӗҫӗсем тӑвакан бригадӑна. Пурӗ пӗрле пока 130 шутлӑ кӗртнӗ программӑна. Ну, районсенче больница, шкулсем ҫавӑн пек обслуживать тума. Информаци пӗрлӗхне йӗркелес ӗҫ 2021 ҫултах пуҫланнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта ӑшӑ энергийӗн 130 ҫӑл куҫне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ пулсан, 2023 ҫулта вара ҫак хисепе 520-е ҫитересшӗн. Унсӑр пуҫне диспетчер тытӑмне нумай хваттерлӗ ҫуртсене те кӗртме палӑртаҫҫӗ. Информаци службинче тӑрӑшакансем котельнӑйсенче е тата ытти объектра юлашки 3 уйӑхра ирттернӗ ӗҫсене курса тӑрӗҫ. Ҫакӑ кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан инкеклӗ лару-тӑрусен сӑлтавӗсене тишкерме, вӗсем ҫинчен асӑрхаттарма пулӑшмалла. Ҫак тытӑма пула эпир перекетлӗн ӗҫлесе укҫа-тенкӗне инфратытӑм инвестицийӗсене яма пултарӑпӑр, палӑртрӗ Олег Николаев. Тӗл пулу предприяти ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлупа вӗҫленчӗ. Чӑваш Енри шурӑ вилӗм сутса укҫа тӑвакансем, наркотиксемпе усӑ куракансем лӑпланасшӑн мар. Ытларах сиенлӗ хатӗрсене Мускав, Питӗр хулисенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра тупса палӑртса тӗрӗс ҫул ҫине тӑратма Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хуракансене пилотсӑр хатӗрсем те пулӑшаҫҫӗ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешес тӗллевпе йӗркеленӗ правительство комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Пуҫа минретекен тӗрлӗ хутӑшпа айкашакансен шучӗ ҫу тата кӗр тапхӑрӗсенче ытларах палӑрать. Шӑпах ҫак вӑхӑтра наркӑмӑшлӑ курӑксем пулса ҫитеҫҫӗ. Вӗсене Чӑваш Ене ытларах кӳршӗллӗ регионсенчен илсе килеҫҫӗ. Шалти ӗҫсен министерствин наркотиксен ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен управленийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Сергей Наумов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал Улатӑр, Вӑрнар, Канаш, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар хулисенче наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе усӑ курнӑ тӗслӗхсем ҫирӗплетнӗ. Ҫакнашкал киревсӗр ӗҫсен шутне чакарас, ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас тӗллевпе республикӑра сахал мар ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Сӑмахран, ҫул ҫитмен ачасем тӗрлӗ профессире вӑй хурса укҫа ӗҫлесе илме хӑнӑхаҫҫӗ. Кӑҫал ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем урлӑ 15214 ҫамрӑк вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫнӑ. Ҫамрӑксене ӗҫ укҫипе пӗрле республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫапа хушма тӗрев кӳретпӗр. Вӑл уйӑхсерен 2250 тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫул ҫитмен ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерес тапхӑра министерствӑсене тата тӗрлӗ тытӑма явӑҫтармаллине каларӗ. Ҫак енпе ҫыхӑннӑ хатӗрленӳ ӗҫӗсене вӑл ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче туса пӗтерме хушрӗ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ тӳлевсем ӳсеҫҫӗ. Тарифсен улшӑнӑвне ҫӗршыв правительстви йышӑннӑ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн, ӑшӑпа кӑвак ҫулӑмшӑн, электричествӑпа ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн ытларах тӳлемелле пулать. Ку ыйтӑва тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Хаксен улшӑнӑвӗпе Чӑваш Республикин конкурентлӑ политика тата тарифсемпе ӗҫлекен патшалӑх службин ертӳҫи Надежда Колебанова паллаштарчӗ. Кӑҫал тарифсене иккӗмӗш хут хаклатаҫҫӗ. Коммуналлӑ тӳлевсене ҫулла ҫеҫ пӑхса тухнӑччӗ. Ун чухне ӑшӑ тарифӗ 6% ӳснӗ. Чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Раҫҫей Правительстви хушу йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн коммуналлӑ пулӑшусемшӗн хаксем ӳсеҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи тарифсене пӗр уйӑх маларах кӗртни тӗрлӗ сӑлтавпа ҫыхӑннӑ. Сӑмахран, ҫӗршыври ҫурт-йӗр коммуналлӑ хуҫалӑх инфратытӑмне аталантарассипе, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетессипе тата ытти те. Чӑваш Республикипе хаксем 9 процентран ытла ӳсмеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗн пӗр кубла метрӗ малашне 6 тенкӗ те 75 пус тӑрӗ. Шупашкар районӗнче, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче 11 процентран ытла ӳсмелле мар. Электроэнерги хулара пурӑнакансемшӗн 4 тенкӗпе танлашать, 33 пус ӳсет. Ялсенче 3 тенке ҫывхарать, 24 пус хакланать. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн хуласенче 6 тенкӗ ытларах хушӑнать. Пропискӑра тӑракан пӗр ҫын пуҫне 72 тенкӗ те 66 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ялсенче тариф 58 тенке ҫывхарать, 5 тенке яхӑн ӳсӗ. Ларура коммуналлӑ тарифсене саплаштармалли ҫӑмӑллӑхсене сыхласа хӑварасси пирки те калаҫрӗҫ. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем, вӑрҫӑ тата ӗҫ ветеранӗсем, сывлӑх енчен хавшак ҫынсем ҫак пулӑшӑва илме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра коммуналлӑ тарифсене ҫулталӑк ҫурӑран улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 13-мӗш сессийӗ те ку эрнере иртрӗ. Парламентарисем 2023-мӗш тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета пӑхса тухрӗҫ. Саккун проектне иккӗмӗш вулавпа йышӑнчӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, хысна дефицитпа пулӗ. Бюджет тупӑшӗ ҫитес ҫул 80 ытла миллиард тенкӗпе танлашать. Тӑкакӗ – 83 миллиард тенкӗ. Регион бюджечӗ кун пек пӗлтерӗшлӗ пулман. Парламент ларӑвӗнчи тӗп ыйту – кашни тытӑма ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ ҫитермелле. Социаллӑ тытӑма яланхи пекех пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӑна валли хыснан 62 процентне пӑхса хӑварнӑ. Социаллӑ культура тытӑмне аталантарма 52 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Экономика тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ӗҫсене пурнӑҫлама 20 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. 2023 ҫулхи хыснан тӗп тӗллевӗ – ҫӗршыв ертӳҫи палӑртнӑ наци проекчӗсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелле. Ют ҫӗршывсем пире санкци хуни пирки эпир малтан шутласаччӗ, что бюджет, кӑҫалхи бюджет тепӗр ҫултен то есть тепӗр ҫулхи бюджет кӑҫалхи бюджетран начартарах пулать тесе. Ҫапах та кунта правительство тӑрӑшнипелен, Россия правительство тӑрӑшнӑ пирки пирӗн бюджет пӗлтӗрхинчен, кӑҫалхинчен начар пулмасть. Тепӗр ҫул ӗҫлемелле депутатсен правительство пӗрле, чтобы бюджетра ытларах укҫа пултӑр тесе. Вӗсем саккуна, чӑнлӑха тата тӗрӗслӗхе тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Юридици консультанчӗсем, нотариуссем, прокурорсемпе судьясем, адвокатсем. Шӑпах раштавӑн 3-мӗшӗнче вӗсем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ уява тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекен юристсем пухӑннӑ. Адвокатурӑра, судра, прокуратурӑра, полицире тӑрӑшакансем, суд приставӗ пулса ӗҫлекенсем – пурте вӗсем граждансен тӗрӗслӗхне ҫиеле кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫынсен ирӗклӗхӗсене ҫирӗплетекен тӗп документа, Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине, пӗтӗм халӑх сасӑлавӗпе 1993 ҫулхи раштав уйӑхӗнче ҫирӗплетнӗ. Юридици тытӑмӗнче вӑй хуракансем шӑпах ҫак документа тата саккунсене тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Малтанласа професси уявне паллӑ тума уйрӑм кун пулман. 2008 ҫултанпа вара Раҫҫей Президенчӗ професси уявне ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уявпа саламласа чи ыррине суннӑ май палӑртнӑ професси пӗлтерӗшне, ҫак тытӑмра вӑй хуракансен яваплӑхне, ӗҫе тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫланине палӑртса хӑварчӗ. Савӑнӑҫлӑ пухура юристсен ӗҫ-хӗлне хакларӗҫ, йӗркелӗх хуралӗнче ҫирӗп тӑрӑшакансенчен чи тӑрӑшуллисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Елизавета Цветкова. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫатракассинче пурӑнакансем Чӑваш Ен наци телекуравне шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтрӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул пахалӑхӗ пурне те тивӗҫтермест иккен. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫатракассинче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Нумаях пулмасть кунта ҫул сарнӑ. Ҫапах та вӑл пурин патне те ҫитмен. Эсир пӗччен анчах мар, ман сирӗн пеккисем питӗ нумай ҫынсем. Пурне те укҫа ҫитмест, эпир туса параймастпӑр терӗҫ. Правительство России тотех калать, что ялти ҫынсем пурӑнмалла хулапех чиперех ҫам пек. Вот ҫавна тӑрӑшмалла местная администраци. Тӑрӑшмаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Сӗнтӗрвӑрринчен лӑпкӑ вырӑн шыраса Ҫатракассине пурӑнма куҫнӑ Наталья Лукояновӑна ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ каланӑ сӑмахсем пӗрре те тивӗҫтермеҫҫӗ. Ҫавӑнпа Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинран пулӑшу ыйтас шухӑшлӑ вӑл. Интернетпа тем тӗрлӗ ҫыру та шӑрҫалама май пур-ҫке. Ҫулӗ кирлӗ килме, кӗме, тухма. Вот, машинсем килме, скорый помощь, если чӗнес тӗк питӗ кирлӗ. Мӗн те пулин илсе килмелле киле пулсассӑн тоже кирлӗ. Стройматериалсем, унти-кунти пурнӑҫ вӑл ҫам пек ҫӳремелле, ҫӳремесессӗр мӗнле пурӑнан. Ялта ытларах аслӑрах ӑрурисем пурӑнаҫҫӗ, ҫамрӑксем хуланалла тарса пӗтнӗ. Ӗмӗр тӑршшӗ тӗп бухгалтерта вӑй хунӑ Маргарита Савинова виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ лавккана та тухса ҫӳреймест. Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫ ветеранӗ кунсерен сывлӑх хавшанине туйса пыратӑп тет. Мӑшӑрӗ ӗмӗрлӗхе куҫне хупнӑранпа пушшех. Ялти тӗп урам шӑпах вӗсен ҫуртӗнчен пуҫланать. Мӗншӗн ҫул вӗсем патне ҫитейменнине вӑл ӑнланма пултараймасть. Директор хамӑр ялтанах Орлов Николай Михайлович пурччӗ. Кунта ҫакӑнти ҫулне тума проектнӑй работӑсене веҫ вӑл хатӗрленӗ, мӗнсем насыпсем тунӑ. Колонкисене, кусене пӗтӗмпех Николай Михайлович чухне тунӑ ҫакӑнта ялта. Тӑрӑшнӑ ялшӑн питӗ. Ҫавӑн пек тӑрӑшакан ҫын ҫук кунта никам та. Машина, ытти техника кунта ытлашши иртсе ҫӳреймест. Тӑм йӗпе-сапа ҫанталӑкра питӗ яка. Тимӗр утсем ҫырмана е ҫул айккине чӑмни пӗрре мар пулкаланӑ. Ҫӗнӗ ҫула ҫырма урлӑ каҫарма хыснара укҫа ҫитеймен. Эпир ҫак ҫула юсас пирки 2019 ҫулта уже плана кӗртсе хунӑ пулнӑ. 2022 ҫул ҫитрӗ. Ҫакӑнта ремонт тума дорожное хозяйство тетпӗр бюджета. укҫа 1 261 000. Ҫавӑнсӑр пуҫне вӑл хӗллехи ҫула тасатасси 337 000. Вара 924 600 ҫак ремонт тӑвас ҫул ҫине заложено. Хӑйӑр, вак чул, асфальт тӗпренчӗкӗ сарас ӗҫ халӗ те вӗҫленмен-ха. Подрядчик ҫулла пурнӑҫлас ӗҫсене тӑсса янӑ. Юрать Андрей Абрамов усламҫӑ ҫак конкурсра ҫӗнтернӗ. Ҫулсем питӗ япӑх пулнипе никам та ку кӑткӑс ӗҫе хутшӑнасшӑн мар тет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Алина Потемкина. Хӑй те вӑл ҫак ялтах ҫуралса ӳснӗскер, Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк пуҫлӑхсенчен пӗри шутланать. 2019 ҫулта, конечно, унӑн метраж вӑрӑмрахчӗ, анчах та стройматериалсем хакланнипе вӑл 400 метр кӑна юлчӗ. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул пирӗн тоже аукцион пырать, текущий ремонт дороги пӑхса хӑварнӑ. Ҫавӑнта аукцион иртнӗ хыҫҫӑн экономленный укҫа пулсассӑн ҫакӑнта юсама тӑрӑшатпӑр. За всю историю кам глава полна, кун пек ҫул еще никам та туман. А хамӑр инициативӑпа, ну, естественно, если ҫитмест-тӗк бюджетра. Сартарса пӗтерес панди, урамне сартас... Пулӑшу кӳме хӑвӑр енчен. Пулӑшу, этот, унта пулӑшу пурин те кӳрес пать, ялӗпе. Унтисен те, это, ҫак урам пурте поддержать тас пать, если унта сарса пӗтерес-тӗк. Унта пӗр ҫын пурӑнать открытый ванна, например. У пӗччен сартараймасть ведь ҫула кунта. Финансы ҫитмест просто этот. Унта если пӗр-ик-виҫ тӑват-пилӗк пӳрт пурӑннӑ пулсан, усӑ скидываться тусан, хӑйсем сартарса пӗтерме пултаратчӗҫ по собственной инициативе. А кун пек если ыттисем ял халӑх пулӑшмасан, конечно, сараймасть унта мӗн. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа тем пек усӑ курасшӑн. Ҫапах та ку тӑрӑхра усламҫӑсем ҫук. Ҫынсем те хӑй шучӗпе укҫа тӳлесе тӗрлӗ проект пурнӑҫлама васкамаҫҫӗ, тет ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ. Ҫапах та ку ыйтӑва тимлӗхре тытма, тӑван ялӗнчи ҫынсене пулӑшма шантарать Алина Потемкина. Эпир те ҫак лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертместпӗр. Налук тӳле те лӑпкӑ ҫывӑр теҫҫӗ халӑхра. Аса илтеретпӗр, ҫак яваплӑ тивӗҫе раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пурнӑҫламаллаччӗ. Хырҫӑ тӳлени патшалӑхшӑн ҫеҫ мар, кашни ҫыншӑн усӑллӑ. Вӑл пурнӑҫӑн пахалӑхне, ырлӑх шайне кӗрекен социаллӑ тӗллевсене пурнӑҫлама май парать. Налук тӳлесси ҫӗршывра пурӑнакан кашни ҫыннӑн явапӗ шутланать. Ҫавӑнпа та ҫак тивӗҫе ҫулсеренех пурнӑҫлас пулать. Ҫӗршӗн, пурлӑхшӑн, транспортшӑн пухӑннӑ тӳлевсем ҫинчен пӗлтерекен ҫырусене налук тытӑмӗнче тӑрӑшакансем темиҫе уйӑх каяллах ярса пама тытӑннӑ. Ытларах вӗсене онлайн мелӗпе ҫитернӗ. Почта урлӑ уведомленисем янӑ. Кам та кам ФНС сайтӗнче уйрӑм пӳлӗм уҫнӑ пулсассӑн вӗсене унта ярса панӑ. Анчах та ҫавсем хушшинче налук уведомленийӗсене илменнисем пур. Вара вӗсен ҫавӑн пек уведомленисем илеймен ҫынсен кирек мӗнле хӑш, кирек хӑш районти налук енӗпе ӗҫлекен уйрӑм подразделенисене килсе илме пултараҫҫӗ. Налуксене банк урлӑ та, интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса та тӳлеме май пур. Йӗркерен пӑрӑнакансен парӑмсем пухӑнӗҫ. Вӗсем вара хӑйсем хыҫҫӑн йывӑр лару-тӑру хӑварма пултараҫҫӗ. Налук инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗ чӳк уйӑхӗн 29-мӗшӗнче уҫӑ алӑксен кунне те ирттерет. Республикӑра пурӑнакансем кирек хӑш районти уйрӑма ҫитсе хырҫӑ тӳлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене, ҫак тытӑмри улшӑнусене уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Хӗлле пуҫланчӗ. Ҫӗр шурӑ пӗркенчӗк айӗнче. Пӗвесемпе кӳлӗсем, юханшывсем пӑрпа витӗнчӗҫ ӗнтӗ. Ҫирӗп-и вӑл, хулӑн-и, ниме пӑхмасӑрах ачасем хоккей выляма чупаҫҫӗ. Пулӑҫсем вӑлта йӑтса шыв хӗррине васкаҫҫӗ. Пӑр ҫине тухни мӗн патне илсе ҫитерме пултарать? Инкеке кӗрсе ӳксен мӗн тумалла? Хуравӗсене Алексей Зотиков шырарӗ. Иртнӗ эрнере пӑрлӑ ҫумӑр ҫунипе унӑн ҫирӗплӗхӗ самай чакнӑ. Эппин, пӑр ҫине тухма хӑрамалла, кӗрсе ӳкес хӑрушлӑх пысӑк. Пӗвесемпе кӳлӗсенче пӑр ларнӑ пулсан юханшывсем хальлӗхе витӗнмен-ха. Юханшывсем хӗрринче, ҫыран хӗрринче ҫеҫ пӑр ларма пуҫларӗ, варринче вара пӑр ҫук уҫӑ лаптӑксем, шыв уҫӑ лаптӑкӗсем. Пӗвесемпе кӳлӗсем ҫинче ӑҫта пулсан инкеклӗ вырӑнсем. Пӗчӗк юханшыв кӗрет пӗвене тата ҫыран хӗрринче курӑк ҫитӗнет, йывӑҫсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫак вырӑнсенче. Пӑр хулӑмшӗ пӗрешкел мар. Вӗсем пӗчӗкленсех пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ачасене тимлӗ пӑхас пулать. Вӗсемпе хӗллехи тапхӑрта ҫак пӑр ларнӑ вӑхӑтра нумайтарах калаҫас пулать асӑрхануллӑ пулмалли пирки. Хӑрушсӑрлӑх пирки ачасемпе кӑна мар, аслисемпе те калаҫмалла. Кӑҫал пӗр ҫын пӑр айне кайма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Телее, ҫӑлавҫӑсем ҫитиччен вӑл хӑех тухнӑ. Ҫапах та асӑрхануллӑ пулнине ним те ҫитмест. Шыва кӗрсе ӳксен ҫыннӑн ҫӑлӑнма 15 минут кӑна пур. Пурин патне те вӑхӑтрах ҫитме май ҫук. Эпир пурин юхан шыв ҫине, пӗвесемпе кӳлӗсем ҫине ҫӑлавҫӑсене лартма тӑратаймастпӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмалла. Иртнӗ хӗллехи тапхӑр пуҫланас умӗн 21-мӗш ҫулта ноябрь уйӑхӗнче эпир республикӑра 3 арҫына ҫухатрӑмӑр. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаллине, ҫӳхе пӑр ҫине кӗмелле маррине аса илтереҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Кашни ҫулах хӗлле ҫынсем тӗрлӗ чир-чӗр ҫаклатаҫҫӗ. Ҫак шута кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ те кӗрет. Юлашки вӑхӑтра ун ҫинчен сахалрах калаҫма пуҫларӑмӑр. Кунта вакцинаци вӑйӗн пӗлтерӗшӗ пысӑк. Сыхлӑх эмелӗпе пӗрре укол тутарнисем ревакцинаци тапхӑрӗ ҫинчен те манмаҫҫӗ. Чӑваш Енре ӑна халӗ ҫӗнӗ мелпе сӑмса урлӑ та яртарма май пур. Шупашкарта пурӑнакан Юрий Максимов кашни ҫур ҫулта сыватмӑша килсе тӑрать. Чирленипе мар, чирлес мар тесе. Сыхлӑх эмелӗн пӗлтерӗшне лайӑх ӑнланать вӑл. Ҫавӑнпа та хӑйӗнпе пӗрле мӑшӑрне те яланах прививка тутарма илсе килет. Эп пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗнче вакцинаци тунӑччӗ, только укол туса хӑлпаҫҫиран. Ун хыҫҫӑн эп нимле мӗн те япӑххине чувствовать туман. Яланах лайӑх, питӗ кӑмӑллӑ темелле. Чирлес килмест. Все-таки же ҫавӑнпа чирлес килменнипе вакцинаци тутарас терӗм. Чӑваш Енри сыватмӑшсенче вакцинацие сӑмсаран ярас мелпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫапах та прививка уйрӑмне кайиччен кашнинех терапевт тӗрӗслет. Александр Яковлевӑн акӑ вакцинӑна хирӗҫлекен сӑлтавсем ҫук. Ҫавӑнпа вӑл хӑйне хальхинче те усал чиртен хӳтӗлеме пултарчӗ. Вакцинаци вӑл тӗрӗс япала. Эп ӑна эп халь ӗнтӗ ҫавна питӗ туйса илтӗм. 2 ҫул каялла йывӑр чирлесе больницӑра пӗр уйӑх выртрӑм. Паянхи процедурӑна шутлас пулсассӑн вӑл сӑмсаран ямалла. Пӗчӗк ачана капли нос тепӗр. Вот ҫавнашкал ӗнтӗ. Вӑл нимле ыраттармасть те, ним хӑрамалли те ҫук. Пӗрре вакцинаци тутарнисен 6 уйӑх иртсен сыхлӑх эмелне тепӗр хутчен шала яртармалла. Ҫакӑн ҫинчен аса илтерсе тухтӑрсем телефон ҫине те ҫырусем вӗҫтереҫҫӗ. Сӑмсаран ямалли вакцинӑна республикӑна кирлинчен ытларах илсе килнӗ. Ҫавӑнпа та организма хӳтӗлес текенсен пӑшӑрханмалла мар. Ҫак меле нумай ҫын килӗштернӗ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен мышцӑран тунӑ чухне 3-4 кун хул ыратать, кун пек тунӑ чухне ыратмасть тата хӑвӑртрах тӑваҫ ӗнтӗ вакцинацине. Пӗр-икӗ сехет хушши вакцинаци хыҫҫӑн сӑмса шӑнкӑртмалла мар, апат-ҫимӗҫ ҫиме, шыв ӗҫме, пирус туртма юрамасть. Кӑшӑллӑ вирус чирӗ тата унӑн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ штамӗсем хӑйсем ҫинчен кунсеренех пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Халӗ вара кӗске тӑхтав, пирӗнпех пулӑр. Тӗрлӗ министерствӑра пӗрлешӳре тытӑмра пулса иртекен пӗлтерӗшлӗ хыпарсене халӑх патне тӗрӗс илсе ҫитересси вӗсен тӗп тӗллевӗ. Сӑмах пресс-секретарьсемпе пиар-специалистсем ҫинчен. Хӑвӑрт аталанакан вӑхӑтпа пӗртан утас тесен вӗсен те кулленех вӗренме тивет. Ку енпе вӗсене «Профи 21» конкурс та пулӑшать. Республика шайӗнче иккӗмӗш хут иртекен пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал 128 ҫын хутшӑнма заявка панӑ. Чи хастар та пултаруллисенчен 41-шӗ финала тухнӑ. Ҫак эрнере вӗсем Шупашкар хулинче паллӑ экспертсемпе тӗл пулчӗҫ. Чӑн-чӑн пресс-секретарь, пиар-специалист пулас тесен университетра пӗлӳ илни ҫеҫ ҫителӗксӗр. 21-мӗш ӗмӗрти сӑмах ӑстисен чылай анлӑрах пулмалла тесе шухӑшлаҫҫӗ Мускавран килнӗ экспертсем. Вун-вун ҫул пухнӑ паха пӗлӗве, ӗҫе ӑнӑҫлӑ йӗркелемелли вӑрттӑнлӑхсене вӗсем «Профи 21» конкурса хутшӑнакансене уҫса параҫҫӗ. Кашни сӗнӗве итленӗ май пресс-служба ӗҫченӗсем хӑйсен ӗҫне кӗртмелли улшӑнусене ӑша хываҫҫӗ. Халӑха ӑнланмалла, ҫӑмӑл чӗлхепе ҫырмалла. Хыпарсене йӗркелес мае тата халӑха информаци ҫитерес меслетсене улӑштарас килет, хамӑр каналсене, хамӑр социаллӑ страницӑсене. Пресс-служба ӗҫченӗсен текстсем ҫырма ҫеҫ мар, бренд йӗркелеме те, кӑткӑс лару-тӑрусенчен хӑвӑрт тухма та ӑнтӑлмалла. Мӗн пур тивӗҫе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлас тесен, паллах та, ӗҫ кунӗнче ҫеҫ мар, ун умӗн те, хыҫҫӑн та тӑрӑшмалла, урӑхла каласан 24 сехет ҫыхӑнура пулмалла. Пирӗн ӗҫ вырӑнта тӑмасть, эпир кунта ларнӑ чухне те телефонсем ӑшӗнче ларатпӑр, ӗҫлетпӗр. Пирӗн ӗҫ вӑл пирӗншӗн никам та тумасть ӑна хамӑрӑн ӗҫе. Семинарта эпир питӗ паллӑ экспертсене итлерӗмӗр. Вӗсем пире ӑнлантарса пачӗҫ, мӗнле халь ҫӗнӗ технологисем тухаҫҫӗ, пирӗн тата мӗне хатӗрленмелле пулать пуласлӑхра. «Профи 21» конкурс ҫӗршыври экспертсен тимлӗхне те тивӗҫнӗ. Эпир хамӑрӑн ӗҫе федераци шайне ҫитерес тесе тӑрӑшатпӑр, палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пресс-секретарӗ Борис Краснов. Сӑмах ӑстисен вӗренӗвӗ эрнекун малалла тӑсӑлчӗ. Чӑваш Республики ҫинчен ҫӗршывра пӗлме ушкӑнпа пиар-проектсем хатӗрлесси, пресс-релиз ҫырасси, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫченӗпе калаҫасси тата ытти те. Тӗрлӗ тӗрӗслеве пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн чи ӑста пиар-специалистсен ячӗсене палӑртрӗҫ. Пресс-секретарьсемпе пиар-специалистсен кирек мӗнле ларуран та тухма пӗлмелле. Чи пӗлтерӗшли кунта тӗрӗс утӑмсем тӑвасси. Маргарита Мельникова Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинче ҫур ҫул ытларах ӗҫлет. «Профи 21» конкурса вӑл пӗрремӗш хут хутшӑнать. Нумай пулмасть ҫеҫ ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑннӑ май маншӑн питӗ усӑллӑ хамӑн ӗҫтешсемпе паллашма, хутшӑнма, вӗсем ӗҫре мӗнлерех мелсемпе усӑ курнине ыйтса пӗлме тата ӗнтӗ, паллах, ӑсталӑх лаҫҫисем те пирӗншӗн усӑллӑ пулчӗҫ, мӗншӗн тесессӗн кунта эпир ҫӗнӗ пӗлӳ пухма пултартӑмӑр. Ҫӗнӗ пӗлӗве Маргарита ӗҫре усӑ курма тӗллевлет. «Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен» каларӑша вӑл мала кӑларать. Конкурса ҫитес ҫул та хутшӑнма палӑртать. Пресс-секретарьсенчен чи ӑста ята вара Чӑваш Республикин экологипе ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен министерствинче тӑрӑшакан Наталья Камаева ҫӗнсе илчӗ. Конкурса кӑҫал пӗрремӗш хут шкул ачисемпе студентсем хутшӑнчӗҫ. Эпӗ шкул хаҫатӑн редакторӗ, ҫавӑнпа эпӗ хутшӑнса пӑхас-ха терӗм. Маншӑн ҫак ӗҫ питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Ҫак конкурсра хутшӑнни мана ҫынсемпе калаҫма вӗрентет тата пурнӑҫра, тен, професси суйласа илме те пулӑшать, журналистика ӗҫне лайӑхрах тӗпчеме пулӑшать. «Профи 21» конкурса ҫитес ҫул та ирттерме палӑртаҫҫӗ. Унта та пӗлтерӗшлӗ улшӑнусем пуласса шантараҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Республикӑри вӗренекенсем шкулта ӑс пухнипе пӗрлех хушма пӗлӳ илсе ӗҫ профессине алла илме пултараҫҫӗ. Агро, медицина, инженер, IT-классенче вӗренекенсене ятарлӑ стипендипе хавхалантараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарӑвӗпе УПК 21 хута янӑ проект Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине, унӑн малашлӑхӗ пысӑк пулнине палӑртрӗҫ черетлӗ канашлура. Шупашкарти ача сачӗсене ҫӳрекенсем халех робототехника енӗпе ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Малашне вӗсенчен вӑйлӑ инженерсем пуласса шанаҫҫӗ УПК-21 проект йӗркелекенсем. Шкул, вӑтам е аслӑ пӗлӳ паракан учреждени, предприяти йӑлтах пӗр тӗвӗре пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлесен ачасем те кӑмӑлланӑ профессие хӑвӑрт тата ҫӑмӑллӑн алла илме пултараҫҫӗ. Яш-кӗрӗм ҫӗвӗ ӑсти, парикмахер, хутсемпе ӗҫлекен секретарь, медицинӑн кӗҫӗн сестри тата ытти ӗҫпе туслашма пултарать. Агрокласс енӗпе вӗренекенсем те тӑван ялӗсене каялла таврӑнаҫҫӗ. 450 ачаран паянхи куна 13 ҫак агрокласра вӗренсе тухса аграри университетне вӗренме кӗнӗ. Вӗсем 13 вӗренме кӗрсе вӗренсе тухнӑ. Вӗсенчен улттӑшӗ, вот ку савӑнтараканни, паянхи кун пирӗн Красноармейски муниципаллӑ тӑрӑха таврӑнчӗҫ. Вӗсенчен икӗ ветеринар, вӗсем Красное Сормово хуҫалӑхра вӑй хураҫҫӗ. Пӗр агрономпа тепӗр механизатор вӗсем агрофирма Таябинкӑра вӑй хураҫҫӗ. Вӗренсе тухнисенчен Шумилов Максим Витальевич хӑй ял хуҫалӑх фермер хуҫалӑхӗ уҫрӗ. Унта ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пырать. Ҫавӑн пекех тепӗр агроном пирӗн Россельхозцентр уйрӑмӗн Красноармейски уйрӑмӗнче вӑй хурать. Ку питӗ савӑнтарать. Ҫак программӑна хута янин усси пурах. Предприятисенче ӑста кадрсен шучӗ пӗчӗккӗн ӳссе пырать. Тепӗр 2-3 ҫултан УПК-21 проектпа килӗшӳллӗн вӗреннисем унта вӑй хума пултарӗҫ. Ун пирки шӑпах промышленноҫ предприятийӗсем ӗмӗтленеҫҫӗ. Хими IT-классене ытларах уҫасси, шкулсенче ачасене пур енлӗн пӗлӳ илме хальхи йышши хатӗрсем, технологисем кирлине те палӑртрӗҫ канашлӑва пухӑннисем. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ шкулсене тӳрех УПК-21 программӑна хута ямалли. хатӗрсене пӑхса хӑварма сӗнчӗҫ. Вӗрентекенсен те пӗлӗвне анлӑлатма хальхи йышши цифра технологийӗсене алла илмелле пулӗ. Воспитани парасси, тавракурӑм аталантарасси, ҫитӗнекен ӑру вӑхӑтне йӗркелесси. Правительство ҫуртӗнче ачасемпе ҫамрӑксен Раҫҫейри юхӑмӗн регионти уйрӑмӗпе ӗҫлекен координаци канашӗ иртрӗ. Унта хутшӑнакансем мӗн ӗҫлӗҫ? Кун пирки Елизавета Цветкова каласа парать. Чӑваш Енри ачасемпе ҫамрӑксен Раҫҫейри юхӑмӗн регионти уйрӑмӗ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗ ҫултан пуҫлӗ. Республикӑри уйрӑмӑн пӗрремӗш конференцийӗ 2023 ҫулта кӑрлач уйӑхӗнче иртӗ. Ун хыҫҫӑн муниципаллӑ районпа округсенче вырӑнти юхӑмсем йӗркеленӗ канашлусем иртӗҫ. Вӗсен ӗҫ-хӗлне сӑнлакан презентацисемпе паллаштарӗҫ. Ачасемпе ҫамрӑксен юхӑмӗсем пур шкулпа вӑтам професси паракан учрежденисенче тума палӑртнӑ. Пурӗ регионта 26 уйрӑм йӗркелӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗп тӗллевсенчен пӗри – ачасен кӑсӑклӑ та интереслӗ проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси, вӗсем республикӑна аталантарма, общество пурнӑҫне хастар хутшӑнма пулӑшӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре ачасемпе ҫамрӑксен Раҫҫейри юхӑмӗн регионти уйрӑмӗн ушкӑнне йӗркелӗҫ. Хастарсем раштав уйӑхӗнче Мускавра иртекен пӗрремӗш съезда хутшӑнӗҫ. Унта аталану стратегине палӑртӗҫ тата регионти уйрӑмсен ертӳҫисене суйлӗҫ. Шупашкарти университет микрорайон ҫулран ҫул пысӑкланса та хӑтланса пырать. Тинех унта 250 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Виҫӗ хутлӑ пысӑк ҫурта демографи наци проекчӗ пулӑшнипе хута янӑ. Шӑпӑрланпа вӗсен ашшӗ-амӑшӗ ача садне ҫӗнӗ ҫул умӗнхи парне евӗрех йышӑнчӗҫ. Кун ҫинчен тӗплӗнрех Юлия Дикова репортер каласа кӑтартать. Эпир ҫак садика 2 ҫул кӗтнӗ. Ман ачасем Алисӑпа Евангелина питӗ хаваслӑ паян ҫак садика уҫнӑшӑн. Ирина Алексееван та университет микрорайонта тӗпленнӗ вун-вун ҫемьен те паян пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗ пурнӑҫланнӑ тейӗн. Хӑтлӑ та илемлӗ ача сачӗ уҫӑласса вӗсем чылай вӑхӑт кӗтнӗ. Малтанласа шкул ҫулне ҫитменнисем валли ҫӗклекен ҫурта 2021 ҫулхи кӗр кунӗсенче хута ямалла пулнӑ. Анчах объектшӑн яваплӑ подрядчиксем улшӑнни, строительство хатӗрӗсем хакланни тата ытти сӑлтав ҫак савӑнӑҫлӑ пулӑма уявламалли куна куҫарма хистенӗ. 3, 2, 1, разрезаем красную ленточку. Хӗрлӗ хӑю каснӑ хыҫҫӑн ачасемпе хӑнасем виҫӗ хутлӑ асамлӑх тӗнчине лекрӗҫ. Унта вара пӗчӗккисене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерме, вӗсемпе вӑхӑта усӑллӑ та хаваслӑ ирттерме юрӑ-ташӑ лапамӗ, бассейн, лего-студи, агролаборатори пур. Ача сачӗн хӑйне евӗрлӗхӗ академисенче. Шӑпӑрлансем финанс пӗлӗвне вӗренӗҫ. Ҫавӑн пекех вӗсем тӗрлӗ йышши тӑвара, хӑйӑра тишкерсе археологи тӗпчевӗсем ирттерме те хӑнӑхӗҫ. Ку пек кабинет археологи ҫук Шупашкарта ниҫта та. Ку пӗрремӗш кабинет археологи. Кунта питӗ интереслӗ пулать ачасене. Кунта интереслӗ оборудованисем пур, ракушкӑсем, чулсем. Ача садне еплерех ят парассине вара хула ҫыннисем хӑйсем шыранӑ. Онлайн мелӗпе ирттернӗ ыйтӑмра чылайӑшӗ пӗчӗк академиксем ятшӑн сасӑланӑ. Ку ахальтен мар. Ача сачӗ Лев Кураков ячӗпе хисепленекен урамра вырнаҫнӑ. Эппин, шӑпӑрлансем ентешӗнчен тӗслӗх илсе тӗрлӗ ӑслӑлӑха тишкерме ӑнтӑлӗҫ. Ҫемье вӑл юратупа телей ҫинче тытӑнса тӑракан пӗчӗк патшалӑх. Шӑпах туслӑ та ҫирӗп килӗшсене ҫӗршыв пуласлӑхӗ унӑн тӗрекӗ палӑрать. Чӑваш Енре те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе тӗслӗх кӑтартакан ҫемьесем сахал мар. Вӗсем республика шайӗнче йӗркелекен «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ анлӑ иртрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем ҫак эрнере паллӑ пулчӗҫ. Килӗшӳ те, юрату та пӗтӗмпех кил-йышран пуҫланать. Шӑпах хастар, пултаруллӑ ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкӗсене чи хаклӑ туйӑмсем парнелеҫҫӗ. Ҫакна «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса хутшӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал 80 ытла кил-йыш хутшӑннӑ. Вӗсенчен 23-шӗ республика шайӗнчи финалта тупӑшнӑ. Малалла та ҫавӑн пекех пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх питӗ туслӑн, хастаррӑн утма сӗнетӗп тата ӗҫре кӑна мар, пурнӑҫӑн ытти енӗсенче те тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӳсем туса пыма, паллах, сирӗн вӑй-хал та пултӑр, кӑмӑл та пултӑр. Ҫулталӑк ҫемйи ята хальхинче Ҫӗнӗ Шупашкарти Яковлевсем тивӗҫрӗҫ. Туслӑ кил-йышра 5 ача ҫитӗнет. Пур енчен те хастар, пултаруллӑ ҫемье халӑх йӑли-йӗркисене тӗпе хурса пурӑнать. Чи-чи маттуррисен йышӗнче Шӑмӑршӑ ялӗнчи Матвеевсем те пур. Ҫичӗ ача ҫитӗнтерекен ҫемье 23 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ. Питӗ лайӑх конкурс, питӗ ҫемьене ҫывӑхлантарма пулӑшать. Пӗр-пӗринпе тата туслӑрах пулма вӗрентет пире пурне те тата ытти ҫемьесене курса эпир вӗсенчен тӗслӗх илетпӗр. Пултаруллӑ ҫемьесене республика та, ҫӗршыв та тӗрев кӳрет. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре килйышсемпе ачасем валли палӑртнӑ 28 миллиард тенкӗлӗх 50 тӗрлӗ пулӑшу мелӗ пур. Вӗсем ҫулсеренех нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫитес эрнере республикӑра Чӑваш наци конгресӗ регионсем хушшинчи общество пӗрлешӗвӗн 11-мӗш аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Ҫак тӗнчипе саланнӑ чӑвашсемшӗн яваплӑ та кӗтнӗ самант. Ара, Чӑваш наци конгресӗ никӗсленнӗренпе кӑҫал 30 ҫул ҫитет. Ҫак ҫулсенче пӗрлешӳ хӑй кирлӗ шайра ӗҫлеме пултарнине, чӑннипех те чӑваш халӑхне пӗрлештерсе, унӑн культурине, чӗлхине, ырӑ йӑли-йӗркине упраса хӑварасса аталантарас енӗпе тӗнче шайӗнчи организаци пулнине ӗҫпе ҫирӗплетсе пачӗ. Ҫакӑн пирки каласа пама тата ытти ыйтӑва хуравлама Чӑваш наци конгресӗн президентне Валерий Клементьева студие чӗнтӗмӗр. Чӑваш наци конгресӗ Валерий Леонидович мӗнпе ӗҫлекен, мӗн тӑвакан пӗрлешӳ вӑл? Чӑваш наци конгресӗ обществӑлла организаци. Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ чӗлхене, чӑвашсен йӑла-йӗркине, культурине упраса хӑварасси кӑна мар, аталантарас енӗпе ытларах ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Обществӑлла организацинче пирӗн питӗ вӑйлӑ структура, питӗ вӑйлӑ пайташсем. Ҫавӑн пекех кашни ҫул ӗҫ планӗ йышӑнса пысӑк ӗҫсем туса пыратпӑр тесе каласан та юрать. Паянхи куна пирӗн Чӑваш наци конгресӗ пайташӗсем 2000 ытла. 100 ытла автономи. Унсӑрӑн пуҫне, паллах ӗнтӗ, эпир халь нумай ӗҫлетпӗр районсемпе. Кӑҫал Чӑваш наци конгресӗ ӗҫлеме пуҫланӑранпа пирӗн 30 ҫул ҫитрӗ. Калама кӑна ҫӑмӑл. Ҫак ҫулсенче нумай ӗҫ туса ирттернӗ ӗнтӗ эсир. Валерий Леонидович, пӗлтерӗшлисем пирки паян чарӑнса тӑрсан аван пулмаллаччӗ. Эпир 16-мӗш ҫулта Крымра чӑвашсен акатуйне ирттертӗмӗр. Кун пекки пулман, паллах. Вӑл Чӑваш наци конгресӗ укҫа-тенкӗ кӗтсе ларман. Ҫавӑн пек пирӗн ӗҫтешсем сӗннипе, пирӗн президиум пайташӗсем пулӑшнипе эпир Крым ҫӗрӗ ҫинче 500 ытла ҫынна пухрӑмӑр. Регионсенчен, районсенчен, Чӑваш наци конгресӗнчен тӗлӗнмелле вӑл питӗ пысӑк вӑй пулчӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн те калама пулать, Чӑваш наци конгресӗшӗн. Эпир ҫак Акатуя ирттертӗмӗр Крым ҫӗрӗ каялла килсен. Кайнӑ чухне ҫул ҫинче эпир палӑртса хутӑмӑр тепӗр ҫул валли Мурманскран пуҫласа Иркутск таранччен чӑвашсен Акатуйӗ. Вӑл питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Эпир унта автобуссемпе ларса кайнӑ кӑна мар, эпир Пушкӑрт Республикинче, Тюмень, Красноярск, Иркутск облаҫӗсенче чӑвашсем патӗнче пулса, вӗсемпе ҫавра сӗтелсем ирттерсе, акатуйсем ирттерсе, ҫавӑн пекех вӗсен туйӑмӗсене пӗлме, шухӑшӗсене пӗлме эпир ҫавӑн пек ыйтусем нумай тӑратрӑмӑр. Паянхи куна Чӑваш наци конгресӗнче ҫак ыйтусене пӗтӗмлетсе эпир кӗнеке кӑларнӑ. Ҫак пирӗн пулас мӑн канаша ҫак кӗнеке тухать пирӗн. Чӑваш наци конгресс пайташӗсене ман ҫакӑн пек маттур пулнӑшӑн паянхи кун тав сӑмахӗ калас килет. Валерий Леонидович каларӑн те эсир тӗрлӗ вырӑнта чӑваш наци культурин автономийӗсене уҫассипе те тимлесе пыратӑр. Паянхи куна пирӗн вӗсем миҫен? Пирӗн вӗсем 100 ытла регионсенче тӗрлӗрен. Тутар республикинисем, паллах, унта ыттисемшӗн вӗсем питӗ лайӑх вырнаҫнӑ унта. Кашни районтах вӗсен автономи пур, чӑвашсен культура автономи пур. Унсӑр пуҫне региональная автономи тетпӗр. Тӗп автономи, региональная автономи вӑл Чӑваш наци конгресӗпе ҫывӑх пулса ӗҫлет. Эпир Крымра та, Керчь хулинче те, Феодосинче те нумай ҫӗрте уҫрӑмӑр чӑваш автономийӗсене. Вӑл хӑш-пӗр чухне ҫак пур пирӗн регионсем, вӗсем пӗр-пӗрне илтменнисем пур. Анчах та пирӗн тӗллев, пирӗн пӗрле ӗҫлеттересси халӑха. Эпир пӗрле Чӑваш наци конгресӗпе ҫак автономисем пурте пӗрле пулсан тӳпи те, ӗҫӗ те вӑйлӑрах пулать. Эсир тата Чӑваш наци культурин автономийӗсемпе килӗшӳсем те туса пыратӑр? Пирӗн устав тӑрӑх, паллах, килӗшӳ тӑватпӑр эпир, анчах та эпир ҫак устав тӑрӑх килӗшӳсем те ӗҫлеме пултаратпӑр эпир. Нумай автономисене эпир Чӑваш наци конгресӗ пулӑшнипе уҫнӑ. Хальхи вӑхӑтра эпир килӗшӳсем хатӗрлетпӗр. Пирӗн Мӑн Канаша ҫак 30 ҫул уявне килеҫҫӗ урӑх ҫӗршывсенчен, Америкӑран та килеҫҫӗ пирӗн, Казахстанран та, Белоруссинчен те, Украинӑран та. Вӗсемпе эпир вара ҫак килӗшӳ ҫирӗплетсе. Алӑ пусса малалла ӗҫлес пирки алӑ пусса ҫирӗплетсе хӑваратпӑр ҫак ҫитес кунсенче. Аталанатӑр, вӑй илетӗр апла эсир. Апла пулсассӑн сирӗн пайташсен хисепӗ те ӳссех-ӳссех пырать. Пирӗн пайташсем тӗрлӗрен ҫынсем те, паллах, пирӗн депутатсем те пур, пирӗн меценатсем те пур. Пӗрне каласан, пирӗн вӑл халь пӗр ҫул хушши пирӗн советник пулса ӗҫлет, пирӗн вӑл Казанков Иван Иванович. Тӗп тӗллевӗ ҫак пирӗн пайташсемпе, ыттисемпе пӗрле ӗҫлесе пысӑк ӗҫсем тӑвасса идея енчен конгреса мӗнле пуҫарса янӑ пирӗн 92-мӗш ҫулта паянхи кун пирӗн конгресс ҫав вӑхӑтчен япӑх пулмалла мар, вӑйлӑрах кӑна пулмалла. Халӑхра лайӑххине курса малалла ҫирӗп утӑмсем тума тӑрӑшатпӑр. Малалла ӑнтӑлатӑр эсир тата Чӑваш наци конгресӗнче тӗрлӗ комитетсем уҫнӑ, районсенче те пирӗн уйрӑмсем пур. Структура Чӑваш наци конгресӗн чӑнах та питӗ пысӑк. Кунта пирӗн 12 комитет пулнӑччӗ, халь тата тепӗр комитет йӗркелерӗмӗр пӗр туризмӗнпе ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн советниксем пур президентӑн, помощниксем пур. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗнчи президиум, унта 30 ҫынтан вӑл паянхи кун. Мӑн Канаш, 93 ҫынтан. Паллах, пирӗн чи аслӑ орган Чӑваш наци конгресӗн вӑл, пирӗн вӑл съезд. Аслӑ пуху тетпӗр ӗнтӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн тӗрлӗ регионсенче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ӗҫӗсене кӑтартакан пирӗн ҫемье пайташсем пур. Кашни районта пур вырӑнти ертӳҫӗсем, вырӑнти уйрӑмсем пур. Пирӗн Чӑваш наци конгресӗ вӑл политикӑпа ӗҫлекен организаци мар. Пирӗн устав тӑрӑх ҫак чӑвашсен йӑла-йӗркипе, чӗлхипе ӗҫлесси ӗнтӗ, аталантарасси ӗнтӗ. Тӗнчере тӗрлӗ кӗнчеле теҫҫӗ. Ҫакӑнта вот комитетсен пайташӗсене илсессӗн те, районти уйрӑмсен ӗҫӗ-хӗлне пӑхсассӑн та эсир калама пултаратӑр, хӑшӗ пуҫаруллӑрах ӗҫлет, хӑшӗн кӑштах тата талпӑнмалла малалла. Ун пек калама пултараймастӑп эпӗ. Кунта ӗнтӗ халӑх укҫа-тенкӗсӗр ӗҫлет. Тӗлӗнмелле, кунта мӗнле калас ӗнтӗ, тӗлӗнмелле вӑй. Хӑшӗсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, каҫхине те шӑнкӑравлаҫҫӗ. Кун пекрех тумалла, унта кайса килетпӗр теҫҫӗ. Ӗнер кӑна пирӗн научно-практический конференци пулчӗ. Унта ӗнтӗ студентсем хатӗрленӗ ҫак пирӗн Чӑваш наци конгресӗн президенчӗсем пирки тӗрлӗ каласа параҫ ӗнтӗ эпӗ. Ҫав уршак шухӑш кӗрсе кайрӗ. Ҫамрӑксене пухса вӗсене илсе каяс пулать. Атнер Хусанкай ялне те, пирӗн пӗрмӗш президент ӑҫта ҫуралнӑ кайран Архипов ялне те, Николай Федорович Угаслов пирӗн вӑл Тутарстан Республикинче ҫуралнӑ. Ҫавӑн пек пирӗн ҫамрӑксен ушкӑнӗ те пур хастар. Чӑнах та питӗ вӑйлӑ ӗҫлеҫҫӗ, анчах та вӗсемпе яланах пӗрле пулмалла. Ҫавӑнтах эпӗ вӗсене каларӑм, ҫитес вӑхӑтра ҫакӑн пек ҫул ҫӳреве йӗркелетпӗр терӗмӗр. Кирек мӗнле ӗҫре те вӑхӑт иртнӗҫемӗн улшӑнусем кӗртсен тата та тухӑҫлӑрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Конгресс ӗҫне ҫӗнӗ сывлӑш кӗртессипе мӗнле тимлетӗр-ха? Эпир кӑҫал уҫрӑмӑр регионсем хушшинчи чӑваш чӗлхипе литература учительсен ассоциацине уҫрӑмӑр. Ертӳҫи Герентий Лукьянович Никифоров. Унта тӗрлӗ регионсенчен учительсем пирӗн. Паллах, пӗлетпӗр, чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ регионсенче тӗрлӗ ыйтусем пирӗн. Ҫак ассоциаци пирӗн эпӗ ҫирӗплетнипе ҫыру ҫыртӑмӑр влаҫ тытӑмне. Пӗлетпӗр, кӑҫалтанпа пирӗн чӑваш чӗлхине ытларах вӗрентме пуҫларӗҫ. Чӑваш халӑх вӗрентекенӗ ҫӗнӗ звани парас пирки ӗнтӗ пирӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекен пирӗн звани пур ҫавӑн пекки. Халь тата ҫӗнетсе ҫавӑн пек ыйтупа тухрӑмӑр ӗнтӗ. Шанатпӑр, паллах, ун пек звани пулмалла. Хальхи вӑхӑтра пӗлетпӗр ӗнтӗ, учителӗн тӳпи питӗ пысӑк. Сӑмахран, 20 ҫул каялла автобуссем ҫинче, суту-илӳ ҫурчӗсенче чӑвашла калаҫнине илтме ҫукпа пӗрехчӗ. Вӑтанатчӗҫ чӑвашла калаҫма. Халӗ вара уҫҫӑнах пур ҫӗрте те чӑваш сасси янӑрать. Кунта сирӗн наци конгресӗн тӳпи те пур пуль-ха ӗнтӗ? Кунта эпӗ шутлатӑп ӗнтӗ, пирӗн кашни ҫын тӳпи кунта. Чӑнах та хальхи вӑхӑтра ӑҫта пӑхсан та чӑвашла калаҫаҫҫӗ, чӑвашла тӑхӑнаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ман уйрӑмах тав сӑмахӗ калас килет. Республика Пуҫлӑхне питӗ нумай укҫа-тенкӗ уйӑрса параҫҫӗ. Мӗн чухлӗ пӑхатпӑр ӗнтӗ, чӑваш костюмӗсем ӗҫлеттереҫҫӗ, чӑвашла тӑхӑнаҫҫӗ. Чӑвашла калаҫма эпир ҫак тӗллев лартрӑмӑр ассоциаципе регионсенче вырсарни шкулӗсем уҫма. Кирек кам та, кирек мӗнле пӗрлешӗвӗн те хӑйӗн тӗллевсем. Чӑваш наци конгресӗ. мӗнле шухӑшпа, мӗнле ӗмӗтпе пурӑнать? Самана улшӑнса пырать, пӗлетпӗр ӗнтӗ, ялсенче те, хуласенче те. Анчах та пирӗн ҫак уставра мӗн ҫырнӑ, халӑх аслӑ пухура мӗн каланӑ, регионсем пире мӗн калаҫҫӗ, халӑх мӗн калать пире, ҫак ӗҫсене пирӗн лайӑх шайра, идея енпе, паллах ӗнтӗ, пӗлетпӗр, критика вӑл лайӑх, анчах та критика ҫаксене илтме тӑрӑшмалла пирӗн. Илтсе, влаҫ тытӑмне ҫитерсе, халӑх патне ҫитерсе, пӗрле, халӑхпа пӗрле ӗнтӗ тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусемпе тухаҫҫӗ. Юрӑ енчен илсен те, сӑвӑсем енчен, ытти енчен, мӗнле хуласен ятне ҫырнӑ, ыттисем ӗнтӗ питӗ нумай ыйтусем. Паллах, вӑл питӗ лайӑх. Ҫак ыйтусем пулаҫҫӗ пулсан, Чӑваш наци конгресӗ, шутлатӑп, пурӑнать. Уйрӑмах ҫак ыйтусене вырӑна хурса ҫитерсен, тӳрлетсен, паллах, тата лайӑх. Кӑҫал пирӗн пуриншӗн те пӗлтерӗшлӗ ҫул. Чӑвашсем кар тӑрса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшса пычӗҫ. Чӑваш наци конгресӗ те айккинче тӑрса юлмарӗ. Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн юрӑҫсем пур хамӑрӑн ӗнтӗ. Кӑларӑм та эпир пӗрле пухӑнса районсемпе гуманитари пулӑшӑвне хатӗрлесе эпир Оренбург облаҫне кайса килтӗмӗр. Тӗлӗнмелле лайӑх тӗлпулу пулчӗ. Вӑл батальон Атӑла кайса килтӗмӗр эпир. Кунта Пензӑри Денис Щербакова калама пулать. Мускав енчен те Алена Силпи эпир концерт туса ҫавӑн пек ӗнтӗ укҫа пуҫтарса кӑмакасем хатӗрлесе вырӑнта ӑсатрӑмӑр. Пирӗн хӗрарӑмсен комитечӗ питӗ нумай вӗсем малышсем ҫыхаҫҫӗ, чӑлхасем ҫыхаҫҫӗ, питӗ нумай ӑсатаҫҫӗ. 30 ҫул вӑл ҫавра ҫул, ҫакна халалласа нумай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ эсир. Куракансем хутшӑнма пултараҫҫӗ-и, кая юлман-и? Раштавӑн 10-мӗшӗнче пирӗн тӗп уяв кашни районтанах делегатсем кӗтетпӗр. Унсӑрӑн пуҫне, паллах, регионсенчен пирӗн списоксем килме пуҫларӗҫ. Тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ ҫӗршывран каласа хӑварас килет. Америкӑран та пирӗн килет, пирӗн пайташ ҫак уява. Тепӗр кунне ӗнтӗ, калас пулсан, 11-мӗшӗнче пирӗн Раҫҫей чӑваш пики, Раҫҫей чӑваш пики паянхи куна 24 хутшӑнакан ҫак Раҫҫей чӑваш пикине тӗрлӗ регионсенчен, тӗрлӗ районсенчен. Ҫак уявсем пурте филармонинче пулаҫҫӗ. Паллах, тепӗр пирӗн концерчӗ, ыркӑмӑллӑх концерчӗ пулать. Ыркӑмӑллӑх концерчӗ вӑл пирӗн раштав уйӑхӗн 11-мӗшӗнче 6 сехетре пуҫланать. Ҫав концертра эпир, паллах, курӑпӑр пирӗн паянхи кун ҫак вӑрҫӑра камсем, вӗсен мӑшӑрӗсене курӑпӑр, амӑшӗсене курӑпӑр. Эпир батальон Атӑлпа паянхи кунра эпир ҫыхӑнура. Унсӑрӑн пуҫне ҫак уявра эпир Раҫҫей чӑваш пикисене чыслатпӑр. Ӗнер тата паян 30 ҫул каяллахине тата хальхи конгресс ӗҫне эсир мӗнле хаклатӑр? 30 ҫул каялла мана питӗ килӗшет конгреса мӗнле уҫса. Ӑна уҫнӑ Верховный Совет тетпӗр ҫан президиумпе, йышӑнӑвӗпе халӑх пухӑннӑ чухне 800 ытла делегат пулнӑ. Халӗ, паллах, эпир ытларах хамӑр вӑйпа тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пайташсен вӑйӗпе пире пулӑшаҫҫӗ. Паллах, ӗнтӗ пулӑшмасть тесе калама юрамасть. Пулӑшакансен яланах тав сӑмахӗ каламалла. Паллах, республика Пуҫлӑхне те, культура министерствине те, вӗренӳ министерствине те. Анчах та эпир куратпӑр, тата пирӗн, паллах, вӑйлӑрах ӗҫлеме те пулать. Тав сӑмахӗ калас килет. Ҫакӑн пек ҫурт пире панӑ. Вӑл, паллах, вӑл питӗ лайӑх йышӑну пулнӑ вӑхӑтра паянхи кун та ҫав ҫуртра эпир Чӑваш наци конгресӗ вырнаҫнӑ. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ те каланӑ, питӗ лайӑх пӗлетӗп, чӗлхе пӗтет тесе ларас ҫук. Кашни ҫыннӑн тӳпе хумалла, кашни ҫын ӗҫлемелле. Вара пирӗн чӗлхе те пӗтмест, пирӗн культура та пӗтмест. Чӑваш наци конгресӗн, пирӗн республикӑн пуласлӑхӗ те ҫӳлти шайра пулӗ. Тӑван ҫӗршыва юратма, ӑна хӳтӗлеме вӑй-хал парать. Сӑмах ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пирки пырать. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗн Раҫҫей пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ уҫӑлчӗ. Унӑн тилхепине Раҫҫей Федераци Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков тытса пырӗ. Олимп резервӗн 10-мӗш спорт шкулӗнче ӗҫлӗ лару иртрӗ. Унта Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗ пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ҫитес 3 ҫулхи аталанӑвне тата ӗҫ-пуҫсен планне пӑхса тухрӗҫ. Сӑмахран, 2023-мӗш ҫулта Чӑваш Енре наци кӗрешӗвӗсен тӗнчери пӗрремӗш вӑййисем иртмелле. Уявра чӑвашсен кӗрешӳ, якутсен мас-рестлинг, казаксен учкур тата ытти наци спорт тӗсне курма пулӗ. Ку килекенсене Чӑваш Республикипе паллашма, туристсене илӗртме май памалла. Тупӑшӑва Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче ирттерме палӑртнӑ. палӑртнӑ. Спорт объекчӗ 7,5 ҫынна йышӑнма пултарать. Ларура тӗп хулари спорт инфратытӑмне аталантарассине те сӳтсе яврӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта кӗрешӳсен керменне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Нумай енлӗ спорт комплексӗнче тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем ирттерме те, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме те майсем пулӗҫ. Проекта ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче вӗҫлӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев – ҫапӑҫу ӑсталӑхне чылай ҫамрӑка явӑҫтарасси. Кирек мӗнле самантра та вӗсем хӑйне, ҫывӑх ҫынна, Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме пултарччӑр, палӑртрӗ Раҫҫей ҫапӑҫу ӑсталӑхӗн пӗрлешӗвӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн председателӗ Анатолий Аксаков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир вара сирӗнпе шӑп тепӗр эрнерен тӗл пулӑпӑр. Паянлӑха сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗл пулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр!